بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Мархий бутт дӀабаьлча, мархаца къахьега аьттув ба вай, малагӀа аьттув ба из? Мархий бетта марха кхаьба, цул тӀехьагӀа, ثم أتبعه ستا من شوال, укх шаввал беттагӀа ялх ди цунна тӀехьа доаржадаь саг, аьннад вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فكأنما صام الدهر كله, еррига зама диззача шера марха кхаьбача сага тара ва из. ХӀана, къахетаме волча Дала саго цхьа дика дича, 10 дика язду цунна. Цхьа бутт мархий вай кхаьбача, 10 бутт марха кхаьбар санна Дала дика язду вайна. ТӀаккха ялх ди вай кхаьбача, 10 дика яздича, хӀара дийнахьа духьал 60 дика хул из, ши бутт хул из. 10 бутт изи, ши бутт ери вӀашагӀтехача, 12 бутт ба из, 12 бетта марха кхаьба саг шера марха кхаьбар санна дӀаязду из. Дала укх бетта чухь ялх ди марха кхаба, цӀена Ӏамал е Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала мархий бетта чухь вай даь долаш дола дика къоабалдаьчарех долда вай. Сага, Ӏибадат деш волаш вола сага хила дезаш дола гӀулакхех гӀулакх да-кх дӀаволавалале хьалха дуӀа дар: Везан Даьла, цу дикача хӀамах дӀакхевелахь со. Везан Даьла, из дика хӀама де аьттув балахь са, яхаш. Вай яха а яхад, мархий бутт хьабоагӀача хана: Везан Даьла, мархий беттах дӀакхеделахь тхо. Ӏибадат чухь веначул тӀехьагӀа, цун чухь, Ӏибадат чухь дӀачуваьнначул тӀехьагӀа, мархий бетта чухь вай хьакхаьчача, вай де дезаш дола хӀама дар: Везан Даьла, хоастам ба хьона, укх хьа диках тхо хьакхедаьча, оаха шукр ду хьона, е ламаз де Ӏа тхона товфикъ деннача, дукха нах ма бий могаш боацаш метта багӀаш ламаз хьа ца делаш. Дукха нах ма бий мархий бетта цӀагӀа боацаш, арахьа корта мукъале боацаш, декхар хьаьрча, довно юстара баьха багӀаш. Везан Даьла, хоастам ба хьона, шукр ду хьона, тхо ламазе маьждиге вӀашагӀтохарах, Даьла хьоахавеча мажлисе тхо вӀашагӀдеттарах, марха даста нах чубеха товфикъ даларах, укх беттах тхона пайда эца Ӏа дика дарах оаха шукр ду хьона, яхаш, цу бетта чухь Далла хам беш хиннад вай, из хам бар Дала къоабалдаьчарех долда вай. Амма бакъда бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа: أستغفر الله, Везан Даьла, хьогара гешт дар дех оаха, яхаш, Даьлага хьоастадала деза вай, хӀана, вай Пайхамар Ӏибадата тӀехьа أستغفر الله оалаш вар из, тоба деш вар из. Везан Даьла, тха гӀалат хинна хургда. Везан Даьла, Ӏа товфикъ денна децаре, Ӏа тхо нийсдаь децаре, из хӀама тхона делургдацар хьона. Везан Даьла, тха тоба къоабалде, тха Ӏамал къоабалъелахь, Везан Даьла, яхаш, Даьлага хьестадала деза вай. Вайл дӀабаха дикагӀбараш, мархий бутт дӀабаьлча, дукха зама йоаккхаш хиннай йоах, Даьлага тоба деш, Даьлага хьесталуш, Везан Даьла, къоабалделахь из, яхаш. Дала къоабал ца дича, вай мел леладер дийха ма дий вай. Вай укх хана чухь яха деза: Везан Даьла, хоастам ба хьона, Везан Даьла, къоабалделахь, тха тоба къоабалделахь. Оаха яь Ӏамал хьай духьа дӀаэцалахь тхогара, яхаш, Даьлага хьестадала деза вай. Даьлах кхерар дӀадалийта йиш яц вай. Мархий бутт сенна бенабар вайна? Бенабар вай Даьлах кхерар Ӏомадергдолаш, вай Даьлах кхераргдолаш. Дала Къуръана тӀа йоах а йоах вайга: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, إن تتقوا الله, шо Даьлах кхере, يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Шо Даьлах кхере, Дала шун къиношта гешт дергда шоана, къинош Ӏодоахаргда шоана. Дала къиношта каффарат дергда шоана. АллахӀ-м йоккхача камоаршалон да ва шоана, Даьлах кхера яхаш, Дала Къуръана тӀа кхайкарал ду вайга. إن الله عز وجل, веза-воккха вола АллахӀ, веза-воккха вола АллахӀ, عظيم الفضل والعطاء, ше луш дола хӀама доккха долаш ва из Даьла, ший камоаршало йоккха йолаш ва из АллахӀ. واسع الكرم والسخاء, камоаршало шорта йолаш ва из Даьла. Ший сий долаш хилар шорта долаш ва из Даьла. يشمل بخيره الناس أجمعين. Цу Даьла дика массадола адамага дӀакхоачаш да. Массадолча адамага ший дика дӀакхоачаш вола АллахӀ ва из. Дала йоах Къуръана тӀа: إن الله, АллахӀ, لذو فضل على الناس, йоккхача камаьршалон да ва из адамашта тӀа, йоах. Хьал Дала, цу Дала дика даь ца хилча, тахан укх дунен чу доахалургдацар вай. Укх дунен чу вай мел буаш бола кхача, хьа мел луш дар Даьла рузкъа да. Вай са доахаш дола е фу Даьла ниӀмат да. Вай хьадахкар, Ӏоховшар, вай могаш хилар. Вай из Дала даь долаш дола дика дагардийтача, вай дагардаь даргдоацаш дола доккха дика массадолча адамашта тӀа гуш доаккхаш вола АллахӀ ва из. ويعم بجوده, ший камаьршало массадолча Ӏаламанга дӀакхоачаш вола АллахӀ ва из. Дала йоах, سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай. Дала йоах: ولكن الله ذو فضل, Даьла камаьршалон да ва из. Йоккхача камаьршалон да ва из. على العالمين, массадолча Ӏаламанна тӀа камаьршалон да ва из, амма бакъда кхетадеш, ца кхетадеш ба нах. وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро амар даьд, أن يبشر المؤمنين بفضله. Ший пайхамарга амар даьд Дала, пайхамарга амар даьд Дала, ший иман дилла болаш болча ший лаьшка кхаъ баккха, йоах Дала. МалагӀа кхаъ баккха, йоах Дала? Ший царех еш йола камаьршалонца, царех беш болча къахетамца кхаъ баьккхе дӀаала царга, йоах. Дала йоах Къуръан тӀа, قال سبحانه: وبشر المؤمنين, Дала йоах вай пайхамарга, иман диллача нахага кхаъ баккхалахь, بأن لهم, цу наха, من الله, Даьлагара, فضلا كبيرا, йоккха йолаш йола камаьршало йолга кхаъ баккха царга, йоах Дала. Хьал Дала вайга кхаъ боаккхийт, укх мархий беттаца боаккхийт, вай хьадаь дола дика хӀамашца боаккхийт. Дала вайх бер мел хоза къахетам ба. فيحمدونه تعالى على نعمائه ويشكرونه على عطائه. Цу Дала вайна далара тӀехьа, цу Далла шукр де деза вай. Цу Дала вайна тӀехьа гучадаьхача ниӀматашта хоастам бе беза вай. ويتبعون ما أمرهم سبحانه به. Цу Дала амар даь долаш долча хӀаман мутӀахьа хила деза вай. Сенна? تقربا إليه, вай из хӀама хьадой, Далла дӀагарга гӀоргда вай, Даьлацара гаргало тоаю вай. وابتغاء مرضاته, Далла дӀагарга гӀоргда вай, Даьла раьза хилар лохаргда вай. Цу Даьла раьза хиларга кхоачаргда вай. Дала Къуръан тӀа йоах: واتبعوا رضوان الله, Даьла раьза хилара тӀехьа дерзалаш, йоах Дала. والله, АллахӀ-м, ذو فضل عظيم, йоккхача камаьршалон да ва шоана из, Даьла раьза хилара тӀехьа даллаш, йоах. Даьла раьза хилар лахалаш, йоах вайга. إن فضل الله, цу Даьла камаьршало, هو كرمه وجوده وإحسانه, цу Дала дика дар, цу Даьла камаьршало, цу Даьла сийле, يمنحه من يشاء, шийна лайначунна Дала дӀалу шоана из, йоах. Дала из ший камаьршало шийна лайначоа лу из Дала. Дала Къуръан тӀа йоах, سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай: وأن يدركك بخير, хьога дика доагӀе, хьо диках дӀакхувй яхилга да из. فلا راد لفضله, цу Дала хьона гучаяьккха йола Даьла камаьршало юхатохаргйир вац хьона, йоах. يصيب به من يشاء, шийна лайначоа Дала из камаьршало дӀалу хьона, йоах, من عباده, ший лаьшах. وهو, из АллахӀ-м, الغفور, гешт деш вар ва из, الرحيم, къахетаме вар ва из. Хьал вай АллахӀ мел дика ва из. ومن فضل الله تعالى, цу Даьла камаьршалонах да-кх, أنه يضاعف لعباده الحسنة أضعافا كثيرة. Дала ший лаьшта дикаш совдоах цу Дала. Ӏа цхьа дика даьд аьнна вутац хьо Дала. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم, Адама тӀехьено хьаеш мел йолаш йола Ӏамал, يضاعف, Дала совйоаккх цун. Мархий бетта цхьа сом денна дале, Дала совдоаккх из. Цхьа хурма енна яле, Дала совйоаккх из. Цхьа ламаз даь дале, Дала совдоаккх из. الحسنة عشر أمثالها, цхьа дика дича, Дала иттанега соввоаккх хьо. إلى 700 ضعف, 700-га кхаччалца, иттанегара хьалдоладе Ӏа даь долаш дола дика, 700-га кхаччалца Дала соввоаккхаш дӀавуг хьо. ويزيدهم عز وجل من فضله, Дала ший камаьршалонах совбоах нах. Дала Къуръан тӀа йоах: فأما الذين آمنوا, иман дилла нах, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал яь нах. Иман диллад вай, цӀена Ӏамал яьй вай мархий бетта чу. فيوفيهم أجورهم, цар йоал дӀалургья царна, ويزيدهم من فضله, Дала ший камаьршалах кхы а совбоахаргба уж. Хьал Даьла, вай даьчунах вай маьл хьа а бенна, дита лаьрхӀа вац Даьла. Даьла вай маьлагахь, ший камаьршалгахь кхы а совдаха лаьрхӀа ва из. إن طاعة الله, саг Далла мутӀахьа хилар, ورسوله, Даьла Элчанна мутӀахьа хилар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, سبب للفوز بفضل الله, Даьла камаьршалонца вай даькъала хилар, из камаьршало вайга хьакхача бахьанех бахьан малагӀа да? Далла вай мутӀахьа хилар да, Даьла Элчанна вай мутӀахьа хилар да. ومرافقة الأنبياء, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа пайхамарашца цхьана ялсмален чухь вай гуллургдола бахьан да из. والصالحين في الجنة, цӀена Ӏамал еш, дика болаш дӀабахача нахаца вай ялсмале чудугаргдолаш долча бахьанех бахьан да из. Дала Къуръан тӀа йоах, سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай: ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, والرسول, Элчанна мутӀахьа хинна саг, فأولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, йоах Дала, مع الذين, цу нахаца хургба уж, أنعم الله عليهم, Дала шоашта тӀехьа ниӀмат деннача нахаца хургба уж, من النبيين, пайхамарашца хургба уж, والصديقين, бакълийнача нахаца хургба уж, والشهداء, гӀазотах байнача нахаца хургба уж, والصالحين, цӀена Ӏамал еш нахаца хургба уж. وحسن أولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, хоза ба хьона, رفيقا, новкъостий хиларгахьа. Уж нах хоза ба хьона ялсмален чухь хьа новкъостий хиларгахьа. ذلك, из, الفضل من الله, Даьлагара камаьршало я из. وكفى بالله عليما, йоах Дала Къуръан тӀа. Хьал укх тӀехьа, укх аята тӀехьа вай уйла е езаш я, Дала мишта хоза йоах хьажал. وكفى بالله, Даьла кхоачам ба хьона, عليما, Ӏа хьадеш дола хӀама харгахьа Даьла кхоачам ба хьона. ВаллахӀи, из наха хайна деце а, Ӏа даь долаш дола дика хӀама харгахьа АллахӀ кхоачам ба хьона, йоах. Даьла ховш ва хьона Ӏа хьадаь дика, хьона Дала бекхам лургба хьона, йоах. Иштта цу Даьла камаьршалонга кхоач вай Къуръанаца вай къахьегарца, Къуръан дешарца, Къуръано яхар хьадарца. Дала Къуръан тӀа йоах: يا أيها الناس, хӀай адам, آمنوا بالله، أيها الناس، قد جاءكم برهان من ربكم, шун Даьлагара белгало енай шуга. وأنزلنا إليكم نورا مبينا, шоана белгала долаш лира доссадаьд аз. وأما الذين آمنوا, иман дилла нах, بالله, Даьлаца, واعتصموا به, цунах хоттабенна нах, فسيدخلهم في رحمة منه وفضل, ший къахетам чухь, ший камаьршалон чухь Дала дӀачубохийтаргба хьона уж нах, йоах. Дала царех долда вай. ويؤتينا الله سبحانه من فضله, Дала ший камаьршалонах лу вайна, фу бахьан долаш лу вайна? بالاستغفار, вай Даьлагара гешт дар дехе, Дала ший камаьршалонах дакъа лу вайна. والتوبة, вай тоба дой вай даьча воча хӀамах, Дала ший камаьршалонах дакъа лу вайна. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: وأن استغفروا ربكم, шоай Даьлагара оаш гешт дар дехе. ثم توبوا إليه, цу Даьлага тӀаккха оаш тоба дой. يمتعكم متاعا حسنا, Дала хоза пайда эцаргба шуга, йоах. Дала хоза пайда эцаргба шуга. إلى أجل مسمى, шун хана чухь, оаш дунен чухь йоаккхаш йола шун Ӏоажал чухь. ويؤت كل ذي فضل فضله, хӀаранена ший камаьршалон дакъа дергда шоана Дала, йоах. Иштта цу Даьла камаьршалон вай дӀагаргдахар, из камаьршало вайга кхачарах бахьанех бахьан да вай къахьегаш хилар, цӀена Ӏамал хьаеш, дика хӀама хьадеш. Дала Къуръан тӀа йоах, سبحانه, из Даьла цӀена ва вай: والذين آمنوا, иман дилла нах, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал еш нах, في روضات الجنة, ялсмален бешамашка хургба уж, لهم, цу наха, ما يشاءون عند ربهم, царна лайна долаш дола хӀама Даллагара хургда царна, ذلك هو الفضل الكبير, йоккха камаьршало я шоана из, йоах. Хьал, иман дилла нах, цӀена Ӏамал еш нах, цу дикаленга кхоачашбергба-кх, йоах, царна лайна долаш дола хӀама ялсмален чухь хургда царна. Иштта цӀена Ӏамалех да-кх إقام الصلاة, ламаз оттадар, وإيتاء الزكاة, закат дӀадалар, وذكر الله, Даьла хьоахавар. Дала Къуръан тӀа йоах: رجال, къонахий, لا تلهيهم تجارة, къонахий ба хьона, базаро мошхал ца беш, ولا بيع, эцаро-дохкаро мошхал ца беш, عن ذكر الله, Даьла хьоахаварах, وإقام الصلاة, ламаз оттадарах, وإيتاء الزكاة, закат дӀадаларах, يخافون يوما, денах кхераш ба уж, تتقلب فيه القلوب والأبصار, наьха дегаш, бӀаргаш кӀалддолаш дола ди да из. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا, цар хьадаьчул хозагӀдар Дала дӀалургда царна. ويزيدهم من فضله, Дала ший камоаршалонах камоаршало ергья царна. والله يرزق من يشاء بغير حساب. Даьла-м хьисаб доацаш, хьа уйла ца еча оагӀорахьа хьона рузкъ луш ва хьона Даьла, йоах. وبتلاوة القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан дешарца цу дакъанга кхоачаргба нах. يؤجر المسلم, иман долча сага Дала йоал лу хьона. ويؤتيه الله سبحانه من فضله, ший камоаршалонах Дала дакъа ду хьона. Дала Къуръан тӀа йоах: إن الذين يتلون كتاب الله, Даьла китаб дешаш бола нах, وأقاموا الصلاة, ламаз деш бола нах, وأنفقوا مما رزقناهم, оаш шоашта рузкъа дӀаденначунах, سرا وعلانية, къайлагӀа гучахь сагӀа дӀалуш бола нах, يرجون تجارة لن تبور, цӀаккха дӀаяргйоацаш, ебаш йола базарга дог доахаш болаш. ليوفيهم, царна, أجورهم, цар йоал дӀакхоачаргья царна, ويزيدهم, Дала, من فضله, ший камоаршалонах Дала совбоахаргба. إنه, из АллахӀ, غفور شكور, шийна хам беш ва из, ше гешт деш ва из, йоах. Иштта Дала деш долча цу камоаршалонга вай кхоачашдеш дакъанах да-кх: والإنفاق في أوجه الخير والبر, дикача наькъа тӀа хьо сагӀа дӀалуш хилар. Дала Къуръан тӀа йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, أنفقوا من الطيبات, цӀеначох сагӀа дӀалелаш, ما كسبتم, оаш хьадаьчунах. ЦӀеначунах дӀалелаш, йоах Дала. Дала амар даьд, ووعدهم عليه, из сагӀа дӀадалара тӀехьа чӀоагӀо яьй Дала, بالمغفرة, оаш сагӀа дӀалой, гешт дергда шоана, والزيادة, кхы а совдоахаргда шо, йоах Дала. Иштта Дала камоаршалонга кхоачашбеш ба, малагӀа ва хьаьнала хӀама деш вола саг, хьаьнала рузкъан тӀа тӀакхувш вола саг. Дала Къуръан тӀа йоах: وإذا قضيت الصلاة, ламаз чакхдаьлча, فانتشروا في الأرض, лаьтта дӀай-хьай даржалаш. وابتغوا من فضل الله, цу Даьла камоаршалонах шоашта хьаьнала хӀама хьалахалаш, болх белаш, къахьегалаш. Из а саг Даьла камоаршалонга кхоачавеш долча бахьанех бахьана да из. Из في تحصيل الرزق الحلال, хьаьнала рузкъ лахаргахьа Ӏа къахьегача хана, من أسباب نيل فضل الله, Дала ший камоаршало хьона ергйолаш долча бахьанех бахьана да из. Къахетаме волча Дала даиман ший камоаршало вайна тӀа лоаттайойла. Дала вайна рузкъа лолда, ший камоаршалонца ялсмале рузкъа лолда вайна Дала. Дала шийна мутӀахьа хила, ший элчанна мутӀахьа хила Дала тофикъ лолда вайна. Дала вай мел даь Ӏибадат ший духьа даь къоабалдаьчарех долда вай. Дала кхы а дика хӀама де тофикъ лолда вайна. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: إن المتقين في جنات وعيون، ادخلوها بسلام آمنين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. إن الجنة, ялсмале, درجات, даржаш да уж. قال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано йоах: إن في الجنة, ялсмален чухь, 100 درجة, 100 дарж да шоана. ما بين كل درجتين, хӀара даржашта юкъе, كما بين السماء والأرض, сигаленашти лаьттанашти юкъе йола юкъ миссел моттиг я шоана хӀара даржа юкъе. وتفاضل بين الناس, наха юкъе камоаршало гучаялар, في الإيمان, имангахьа, والطاعة, Далла мутӀахьа хиларгахьа, والأخلاق, гӀулакхашкахьа, هو سبب التفاضل في الجنات, والدرجات, ялсмаленгахьа хьа дарж башдалараи, даржаш лакхдаларгахьеи, баш-баш ялсмаленгахьа, баш-баш даржашкахьа хьо лакхвалара, из Дала хьоца камаьршал яра бахьан да, наьха иманаш башдалар, наьха мутӀахьа хилар башдалар, наьха гӀулакхаш башдалар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إن من أحبكم, шух сона дукхагӀа везар, إلي, согара дукхагӀа везаш вар, وأقربكم, шух гаргагӀа волаш вар, مني, сона, مجلسا, мажлисе, къематдийнахьа, يوم القيامة, къематдийнахьа гаргагӀа вар, أحاسنكم أخلاقا, шух хозагӀа гӀулакх долаш вар ва шоана, аьннад пайхамаро. والوفاء بالعهد, вай чӀоагӀо кхоачашъяр, وصلة الأرحام, гаргалолаш хетташ хилар, والمحافظة على الصلاة, ламаз вай хьадеш хилар, ламаз лорадер, والإنفاق في وجوه الخير, дикача наькъа тӀа вай сагӀа дӀалуш хилар, والصبر, сабаре хилар, ومعاملة الناس بالحسنى, нахаца хьай доа гӀулакхаш, нахаца деш доа белхаш хоза хилар, يفوز صاحبها بالدرجات العلى في الجنة. Из леладеш вола саг ялсмален чу лакхагӀа дола даржа шийга кхоачаш вола саг ва из. أيها المصلون، إن في الجنة, ялсмаленгахьа, هي, из, إن الجنة, ялсмале, هي دار الكرامة, сийлен ков да из, ومحل الرحمة, Дала къахетам беш йола моттиг я из. وفي الحديث القدسي, къудси долча хьадисагахьа йоах: قال الله تبارك وتعالى, Дала йоах яхаш пайхамаро йоах из. للجنة, ялсмаленга йоах Дала. أنت, хьо, йоах Дала ялсмаленга, رحمتي, са къахетам ба хьо. أرحم بك, хьоца аз къахетам беш, من أشاء, сай лайначун, من عبادي, сай лаьшха, аз сай лайначох къахетам беш бола са къахетам ба хьо, йоах Дала ялсмаленга. Дала цу къахетама кӀал вай совцадолда. وقد جعلها الله تعالى, Дала, جنات, ялсмаленаш яьй Дала, عديدة, дуккха ялсмаленаш яьй Дала. فمنها, цу ялсмаленех цаӀ я-кх جنة المأوى яха ялсмале, وجنة الفردوس яха ялсмале я, وجنة عدن яха ялсмале я. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إنها, уж, جنان كثيرة, дуккха ялсмаленаш я шоана, йоах пайхамаро. وإن لكل جنة, хӀара ялсмален, صفة, куц да шоана, йоах пайхамаро. Ӏаламнаха йоах из, хӀара ялсмален куц да шоана. تميزها, из ялсмале кхычунгара хьакъасташ, кхычун тара йоацаш. وأعمالا, Ӏамал я шоана, تبلغنا إليها, хӀара Ӏамало ший-ший ялсмале вай чудугаш Ӏамалаш я шоана. بين لنا القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръано вайна белгалдаьккхад из, ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро белгалдаьккхад вайна из. فجنة المأوى яха ялсмале, из мича я? عند سدرة المنتهى, Сидратул-Мунтахьа яха хи багӀа ворхӀлагӀа йолча сигален лакхе. Цу Сидратул-Мунтахьа юххе я шоана из ялсмале, йоах. Маъва яха ялсмале. Дала цигара рузкъа лолда вайна. قال الله تعالى, лакха вола Дала Къуръан тӀа йоах, из бакъдеш: عند سدرة المنتهى, Сидратул-Мунтахьа яхача цу гаьна юххе, цу хин юххе. عندها, цун юххе, جنة المأوى яха ялсмале я шоана, аьнна, Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд из. وهي جنة, ялсмале я из, أعدها الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала, في الآخرة, къематдийнахьа кийчъяьй из, хьанна кийчъяьй из? لمن أكثر من عمل الصالحات, цӀена Ӏамал дукха еча наха кийчъяьй из. Дала царех долда вай. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: أما الذين آمنوا, иман дилла нах, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал яь нах, فلهم, цу наха, جنات المأوى яха ялсмале я царна. نزلا, боссаргахьа, цу метте чугӀоргба уж, بما كانوا يعملون, цар хьадеш хинна хӀама бахьанца Дала цу ялсмале чу чубохийтаргба уж. يسكنها, цун чухьа соцаргва, من خاف الله عز وجل, Даьлах кхераш хинна нах цу ялсмале чу совцаргба. ونهى نفسه, ший дегӀага, عن هواه, ший дегӀа дезаш дола хӀама де йиш яц аьнна, ший дегӀ юхадаьккхача сага цу чу соцаргва. وردها إلى طاعة مولاه, ший Далла мутӀахьа хилара ший дегӀ дӀаоттадаь волаш вола саг цун чу соцаргва хьона, йоах. Амма бакъда кхы а ялсмаленаш я. وجنة الفردوس, Фирдовс яха ялсмале я. أعلى الجنان درجة, даржангахьа эггара лакха йола ялсмале Фирдовс яха ялсмале я. Дала цу чура рузкъа лолда вайна. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: والفردوس, Фирдовс яха ялсмале, أعلاها درجة, даржангахьа лакха яр я из, ومنها, цунах, تفجر أنهار الجنة الأربعة. Йиъача ялсмален дӀадолхаш дола тоатолаш Фирдовс яха ялсмалера арадоалаш, йоах пайхамаро. وذكر القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръано хьоахадаьд, صفة أصحابها, цу Фирдовс яха ялсмале чугӀоргбола наьха куцаш хьоахадаьд. الذين يفوزون بها, цу Фирдовс яха ялсмаленца даькъала хургболаш болча наьха куцаш хьоахадаьд. فقال سبحانه, Дала йоах: قد أفلح المؤمنون, иман дилла нах даькъала хиннаб шоана, الذين, уж ба уж, هم في صلاتهم خاشعون, ламазгахь латтача хана Даьлах кхераш бола нах ба уж. والذين هم عن اللغو معرضون, ца дезаш дола лагӀве долча къамаьлах дӀаберзаш, уж къамаьлаш ца деш бола нах ба уж. والذين هم للزكاة فاعلون, шоай закат дӀалуш бола нах ба уж. والذين هم لفروجهم حافظون, шоай Ӏоврат зинах лорадеш бараш ба уж. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Иштта Дала шоашта хьанал яь оагӀув йоацачунах Дала шоай Ӏоврат лорадеш бараш ба уж. فإنهم غير ملومين. Уж шоашта бехк билла боацараш ба уж. فمن ابتغى وراء ذلك, цул дӀатӀехьа а баьнна, Дала хьарам даьча хӀаман чу баха нах, فأولئك هم العادون, доазол тӀехьабаьннараш уж ба хьона, йоах. Иштта ялсмале гӀоргбараш, والذين, уж ба хьона, هم لأماناتهم, шоай чӀоагӀонаш, وعهدهم, шоай яь чӀоагӀонаш, راعون, лораеш бараш ба уж. والذين هم على صلواتهم, шоай ламаз, يحافظون, лорадеш бараш ба уж. أولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, هم الوارثون, ираз эцардараш ба уж, الذين يرثون الفردوس, Фирдовс яха ялсмале ираз эцардараш уж ба. هم فيها خالدون, цӀаккха ара ца боалаш, даиман цу ялсмале чу хургба уж, йоах. Дала из рузкъа лолда вайна. وقد حثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, из ялсмале лаха пайхамаро сутара даьд вай, على طلبها، فقال, Элчано йоах: فإذا سألتم الله, Даьлага оаш дехаш хилча, فسلوه, цу Даьлагара, الفردوس, Фирдовс яха ялсмале ехалаш, аьннад пайхамаро. Къахетаме волча Дала из Фирдовс яха ялсмале вайна, вай даьшта, ноаношта, вай мел байначарна Дала рузкъа лойла из. فنطلبها من الله الكريم, из ялсмале ехаргья вай, بالدعاء, дуӀанца Даьлагара ехаргья вай, والرجاء, дог дахарца Даьлагара ехаргья вай, وفعل الخيرات, дика хӀамаш хьадарца Даьлагара ехаргья вай уж. أيها المؤمنون، إن الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала, بنى مساكن طيبة, Дала оттаяьй, في جنات عدن, Ӏаднин яхача ялсмален чухь хоза моттигаш кийчъяьй Дала, للمؤمنين, иман долча маӀача наха, والمؤمنات, иман долча кхалча наха. ووعدهم, царна чӀоагӀо яьй Дала, بها, уж моттигаш хургья шоана. فقال تبارك وتعالى, Веза-Воккха волча Дала йоах Къуръан тӀа: وعد الله المؤمنين والمؤمنات. Иман долча маӀа наха, иман долча наха, кхалча наха Дала чӀоагӀо яьй, جنات, ялсмаленаш. Иштта ялсмаленаш я уж, تجري من تحتها الأنهار, тоатолаш шийна чухь Ӏолелаш йолаш, خالدين فيها, цун чухь даиман хургба уж. ومساكن طيبة, цӀена хоза моттигаш кийчъяьй царна, في جنات عدن яхача ялсмален чухь. ورضوان, Даьла раьза хилар кийчдаьд царна, من الله, Даьлагара. ورضوان من الله, Даьлагара долаш дола из Даьла раьза хилар-м, أكبر, доккхагӀа да, йоах. ذلك, из вай Ӏодувцаш дар, هو الفوز العظيم, йоккха Дала еш йола камаьршал я из бусалба наха. Дала цу камаьршалах дакъа вайна лолда. فمن أراد أن يفوز بها, цунца шийга из дика, из камаьршал кхачар ловш хинна саг, فليحرص, сутара хила веза из, أن يكون, ше хургволаш, хьанех хургволаш, من المتقين, Даьлах кхераш болча нахах. Дала Къуръан тӀа йоах: ولنعم دار المتقين, Даьлах кхераш болча наха Дала кийчдаь долаш дола ков, царна кийчъяь моттиг дика я шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. يسكنها الذين, уж нах совцаргба цун чухь, Дала Къуръан тӀа хьоахабаьраш, малагӀаш бар уж? الذين, уж бар уж, يوفون بعهد الله, Даьла чӀоагӀо кхоачашъеш бараш бар уж, ولا ينقضون الميثاق, шоаш яь чӀоагӀо йохаца ераш бар уж. والذين يصلون ما أمر الله به, Дала хотта аьнна долаш дола хӀама хотташ бараш бар уж. ويخشون ربهم, Даьлах кхераш бараш бар уж. ويخافون سوء الحساب, воча хьисабах кхераш бараш бар уж, къематденах кхераш бар уж. والذين صبروا, сабар даь нах бар уж, ابتغاء وجه ربهم, шоай Даьла раьза вар духьа. وأقاموا الصلاة, ламаз хьадаь нах бар уж. وأنفقوا, сагӀа дӀатийнараш бар уж, مما رزقناهم, оаха шоашта рузкъа денначунах, سرا, къайлагӀа, وعلانية, гучагӀа. ويدرءون بالحسنة السيئة, шоашта во хӀама духьалдаьккхача, дикача хӀаманца из во дар юхадийттараш бар уж. أولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, йоах Дала вай пайхамарга, لهم عقبى الدار, ковна тӀехьале царга я хьона. جنات عدن яха ялсмаленаш царна я хьона. يدخلونها, цун чу чугӀоргба уж. ومن صلح من آبائهم, цар даьшка дика даьраш царца чугӀоргба хьона. وأزواجهم, цар истий царца чугӀоргба хьона. وذرياتهم, цу зурриятах а, истех а дика даьраш царца чугӀоргба хьона. والملائكة, малейкаш, يدخلون عليهم من كل باب, масса йолча оагӀорахьа малейкаш чуухаргда хьона уж болча цу ялсмала чу. سلام عليكم, яхаргда царга малейкаша. Салам кхайкадергда, بما صبرتم, оаш сабар дар бахьанца, е дакъа, е ялсмале кхаьчар шуга, яхаргда царга. فنعم عقبى الدار, из ков, тӀехьален дика ков да из, йоах Дала Къуръан тӀа. اللهم, везан Даьла, اللهم ارزقنا الجنة, везан Даьла, ялсмале рузкъа тхона ялахь. وما قرب إليها, цу ялсмален тхо гарга дугаргда мел дола хӀама, من قول, тха багара доагӀа дош а, أو عمل, оаха хьаеш йола Ӏамал а. Дош а, Ӏамал а цу ялсмален тхо гарга дугаргдолаш, из ала хьаде товфикъ далахь тхона, цу ялсмала бода наькъа тӀа нийсаделахь тхо. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.